Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir að komið sé að ögurstundu í baráttunni við COVID-19 veiruna. 20 manns eru í sóttkví hér á landi. Ekkert koronaveirusmit er í þeim 46 sýnum sem hafa verið rannsökuð. Sorpa tekur á móti 100 tonnum minna af rusli á dag vegna verkfalls. Húsfélög hafa sent sendibíla með sorpið, bílstjóri segir ógeðslegt að sjá tunnurnar en einhver þurfa að tæma þeir. Dómsmálaráðherra vill leyfa áfengisauglýsingar í fjölmiðlum og segir núverandi reglur mismuni íslenskum framleiðendum. Viðgerð á ráðhúsi Árborgar hefur farið fram úr áætlunum 10 milljóna. Bæjarstjórinn segir eðlilega skýringar á fram úr keyslunni. Minnihlutinn hefur óskað eftir rannsókn. Stjórnvöld í Bretlandi greindu frá því í dag að þau gætu slitið viðræðum viðskiptasamning við Evrópusambandið í júní hafi ekki náðst viðunandi árangur. Viðræðurnar hefjast á mánudaginn. Gott kvöld. COVID-19 veiran hefur greinst í 5 Evrópulöndum á síðasta sólarhring. Yfir 82.000 hafa nú smitast í heiminum. Forseti Frakklands segir faraldur í uppsiglingu og alþjóða heilbrigðisstofnunin hvetur stjórnvöld til róttækra aðgerða. Smit hefur nú greinst allstaðar á Norðurlöndunum nema á Íslandi. Í gærkvöldi var tilkynnt að kona í Tromsö í Noregi sem var á ferðalagi í Kína hefði smitast en ekki veikst. Norski yfirvöld eru við öllu búin, meðal annars að stjórn náist á smitum. Við erum også bett af Folkehelseinstituttet að planlegge for et pandemiscenarium með inntil 25% smittede. Í morgun var tilkynnt mann í Danmörku sem veiktist eftir skíðaferð á Ítalíu með fjölskyldu sinni og reyndist með veiruna. Fjölskyldan í sóttkví en ekki smituð. Men nu går styrelsen for patientsikkerhed så i gang med det store omfattende arbejde der at opspore personer der kan have været i tæt kontakt med manden, så man kan informere og håndtere efter sundhedsstyrelsens retningslinjer for risikovurdering og karantæne. Sá smitaði er starfsmaður TV2 í Danmörku og hafa 15 vinnufélagar hans verið settir í sóttkví. Að auki hafa fyrstu tilfellin verið staðfest í Georgíu, Rúmeníu og Eistlandi þannig að útbreiðslan í Evrópu eykst áfram. En eru tilfellin flest á Ítalíu ríflega 500. Í gær varð fyrsta dauðsfallið í Frakklandi. On a devant nous une crise, une épidémie qui arrive. On sait que certains pays sont d'ores et déjà beaucoup plus même touchés que nous. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir að nú sé komið að ögurstund í baráttunni og með ákveðin skilaboð til stjórnvalda sem fást við ný smit. This is your window of opportunity. If you act aggressively now, you can contain this virus. You can prevent people getting sick. You can save lives. Og margir að reyna. Japönsk stjórnvöld ætla að loka öllum barna og unglingaskólum en hluti þeirra þegar lokaður. Tælendingar hafa hins vegar látið duga að sótthreinsa skólana. Í Svíþjóð undirbúningur í fullum gangi á sjúkrahúsum en þar hafa menn áhyggjur af skorti á hlífðarbúningum fyrir starfsfólk. Det är ju ganska komplexa system med allt från upphandlingar till faktiskt tillgång på utrustning så att här kommer det behöva göras ansträngningar. 20 manns eru nú í sóttkví hér á landi. Enginn hefur þó verið greindur með veiruna. Á stöðufundi almannavarna eftir hádegi kom fram að ekki sé ástæða til að loka landinu og að tímabundið landamæra eftirlit bæri ekki árangur við að hefta útbreiðslu veirunar. Ekkert hefur breyst frá því gær með skilgreind áhættusvæði en þau lönd með mikla áhættu eru Kína, Suður-Kórea, Íran og fjögur héruð Ítalíu. Þau eru Lombardía, Veneto, Piemonte og Emilia-Romagna. Skipulega skíðaferðir íslenskra ferðaskrifstofa eru til Madonnu og Selva sem bæði eru utan héraðanna. Í lagi er fyrir skíðafólk að fara flugvöllin í Verona þótt hann sé inn á hættusvæði. Skíðasvæði Cortina er inni á hættusvæði. Nú eru 14 Íslendingar sem þar voru í heimasóttkví. Ferðaskrifstofan Vita hefur fellt niður borgarferðum næstu helgi til Verona. 130 gestum af hótelinu sem í sóttkví á Tenerife hefur verið leyft að fara af hótelinu því þeir komu þangað eftir að smituðu Ítalirnir fóru þaðan í byrjun vikunar. Þeir 10 Íslendingar sem eru á hótelinu eru ekki í þeim hópi. Samtals eru 20 manns í sóttkví hér á landi. Miðan dag í dag hafði sýkla og veirufræðideild Landspítalans rannsakað 46 sýni, þau voru neikvæð, það ekkert koronaveirusmit. Á þessum ástíma eru vetrarfrí í skólum. Skóla- og frístundasvið borgarinnar hefur sendt skólastjórnendum bréf þar sem mælst til þess að stjórnendur, starfsmenn og foreldrar fylgi fyrirmælum sóttvarnalæknis.
Álagið hefur aukist á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, mest eru fyrirspurnir frá áhyggjufullu fólki sem verið hefur á ferðalögum. Við hafa samband fyrst og fremst símleiðis í síman 1700 eða þá á netspjallið okkar sem á heilsuvera.is. Mestu skiptir að hafa fyrst samband í gegnum síma eða netspjall. Og eigum þá auðveldara með að taka síni á þess að taka áhætta því ef að viðkomandi smitaður að sé að smita aðra. Þannig að þið hafi bara komið út í bíl til fólks? Alveg hygglust. Við beitum þeim aðferðum sem við bara teljum bestar hverju sinni. Allar heilsugæslustöðvar eru þó tilbúnar að taka við smituðu fólki án þess að hætta sig á að það smiti aðra. Óskar segir aðalmálið að líta sér nær. Alltaf að hugsa það að halda sig örlítið frá fólki, þrýfa hendurnar með venjulegum hefðbundum handþvotti, vönduðum handþvotti og spritta. Og það að fækka þessu knúsum og kossum og faðmlögum og handabanda heilsunum því að það er leiðin til þess að smita sjúkdóma. Veikinda völdum koronaveiru byrja öðruvísi en influensusmit, en influensusmit byrjar snögglega með háum hita, höfuðverk og beinverkjum. Koronaveiru smit byrjar hægt en á 5. til 7. degi verður það verra og fólk verður veikara. Félag eldriborgar og Selfossi hefur beðið þá sem að hafa nýlega verið í sólarlandaferð að halda sig frá félagsstarfi næstu vikuna. Formaður félagsins segir að fólk hafi tekið vel í tilmæli. Félagarnir sem eru 700 fengu skilaboð frá formanninum í vikunni. Þar beður hún þá sem eru nýkomnir heim eða hafa verið innan fólk sem nýkomið til landsins frá Ítalíu eða Tenerife að halda sig frá félagsstarfi næstu tvær vikurnar. Í félaginu sé viðkvæmast á fólkið og því mikilvægt að fara varlega. Það hringdi kona sem er hérna í föndri og leiðbeinandi var að koma frá Tenerife og hún sagði ég bara mæti ekki ef hann mætir. Áður var ég náttúrulega búin að hugsa þetta og var búin að setja hérna sprittæki í, eða svona til að spritta hendur hérna í húsið og hérna. Það bara koma svo margir hingað að mér varst þetta bara alltaf leið. Guðfinna segir að afar virk starfsemi sé í félaginu. Þetta gerir það að verkum að einhverjir þurfi að gera hlé á prjónaskap og félagsvistum tíma en flestir hafi verið á sama máli að mikilvægt sé að fara varlega og hafa vaðið fyrir neðan sig. Enginn hafi verið ósáttur. Hefurðu áhyggjur af COVID-verunni? Nei, ekki beint. Ég þokkalega hraustur. En ég held að hún kominga. Auðvitað áhyggjur og óttumst um að þetta komi og örugglega til Íslands. En við treystum á alltaf góða lið sem í vörn fyrir þess að búið að byggja sig vel. Já, ég neita því nú ekki að ég hafi þakkið. En ég ekki gerin eina ráðstafanir eða þessu leik. Nei. Ætlar að gera einhverja ráðstafanir? Nei, ég bara smitta mig með hendurnar. Og þú myndi alltaf áfram að mæta hér í félagsstarfið? Já. Og í kvöld líka. Og hérna sitjum við og spilum britsinn, áhyggjulausir og reynum hver sem er að drepa hjá hinum. Gastljóskvöldsins heima. Já, undanfarnar vikur höfum við verið að kalla inn formin flokkana svona í spjall stjórnmála ástandið og ýmislegt. Og í kvöld ætlum við að ræða við Ingu Sæland stjórnmála ástandið en líka svona daldi athyglisverða framgöngu hennar í umræðum COVID-19 veiruna sem er saka hana ábyrgðarleysi og í þessari umræðin hún vill bara loka landinu og setja fólki í sóttkví í Egilshöll og svona róttækar hugmyndir og fólki hún hefur sagt gagnrýni fyrir það að grafa undan trausti fólks á almannavörnum og sóttvarnarlækni. Þeim að ræða við hann þetta allt saman. Takk fyrir það Einar. Sorpa tekur á móti 100 tonnum minna af rusli á dag vegna verkfalls Eflingar. Rusl flæðir upp úr tunnum víða miðborg Reykjavíkur og í ruslageymslum við fjölbýlishús sem sendibílstjórar hafa flutt á Sorpu. Það enn allt í hnút í kjaradeilu Eflingar og borgarinnar og verkföll á 11. degi. Því fundu eflaust margir hjólreiðamenn í borginni fyrir óferð og hálku í morgun. Þá eru flest heimili farin að finna fyrir verkfalli sorphirðufólks. Í minna magni upp á svona í kringum 100 tonn á dag sem okkur er að verða af þegar að sorphirðubílar Reykjavíkurborgar koma ekki hér til losunar. Ruslageymslur eru að fyllast og talsverð eftirspurn eftir sendibílum sem flytja ruslatunnur frá fjölbýlishúsum. Já, búið að vera fullur dagur í dag allavega. En svo er fólk bara að hringja, ég meina þannig að fara inn í þessar geymslur og það eru allar kúfullar. Það er ógist þetta að sjá þetta. Forsvarsfólk Sorpu hefur fengið margar fyrirspurnir hvert eigi að fara með sorpið. Reykjavíkurborg beinir því til fólks að flokka það, þá sér tunnan lengur að fyllast og halda því aðskildu á leið til Sorpu.
svona minni farmar frá einbýlshúsum og parhúsum og þess að það er að fólk færi bara með það á endurvinnslustöðvar. Tunnur á fjölförnum stöðum eru víða orðnar yfirfullar. Hér á Laugaveginum hafa kaupmenn tekið málinu í sínar eigin hendur. Ruslið bara byrjaði að flæða út allt. Saman þó að séu fullar, það er fólk ennþá bara að skilja eftir ruslið sitt við tunnunar. Þannig að við erum að reyna að taka upp sópinn og loka allavega þeim tunnum sem eru kringum húsið svo þetta sé ekki flæða út alla götur. Hvetja fólk til að stinga ruslinu sín í vasan allavega meðan verkfallinu stendur og hætta að láta aðra taka upp eftir sig. Mest er ruslið í efri byggðum borgarinnar. Það er vegna þess að þar náðist ekki að tæma tunnur áður en verkfallið hófst. Eiður Smári segir að ástandið sé verst upp í Norðlingaholti. Ertu búin að fá einhverja skammir fyrir þetta? Þetta getur verið verkfallsbrot. Þetta er að báðum áttum sko. Þegar hann inni segir þetta sé ekki verkfallsbrot en svo er bara fólk annaðhvort að nöldra eða ekki sko. Fólk getur ráðið hvað það gerir. Það verður einhver að taka ruslið. Dómsmálaráðherra vill heimila áfengisauglýsingar í íslenskum fjölmiðlum og segir bann við þeim ekki virka. Þá mismunir það íslenskum framleiðendum. Ráðherra hefur þegar lagt fram frumvarpsdrög þar sem sala áfengis í vefverslunum hér á landi verður heimiluð. Í dag er leyfilegt að kaupa áfengi gegnum erlendar vefverslanir og fá það sent heima dyrum. Dómsmálaráðherra segir að fullt tilefni sé til að endurskoða löggjöfum áfengisauglýsingar í framhaldinu. Af því það er eitt annað óréttlæti og svona þetta ójafnræði sem íslenskir framleiðendur verða fyrir. Það er auðvitað þannig í dag að áfengisauglýsingar eru allstaðar, hvort sem það er þegar við horfum á erlenda íþróttaleiki í sjónvarpi, þegar við flettum erlendum tímaritum eða erum á öllum þessum samfélagsmiðlum í dag, þannig að bannið er ekki að virka. Þetta sjónarmið kemur einnig fram í skýrslu sem unnin var fyrir menntamálaráðherra rekstrarumhverfi fjölmiðla, þar sem lagt er til að afnema bann við áfengisauglýsingum. Ólafur Stephensen, framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda, segir að sömu rök gildi fyrir því að leyfa netsölu áfengis og áfengisauglýsingar og vill að bannið verði afnumið samhliða. Fyrirtæki hafi lýst því að þau séu tilbúin að fara að mjög ströngum siðareglum auglýsingar. Árni Guðmundsson, formaður foreldra samtaka gegn áfengisauglýsingum, segir að réttur barna til að vera laus við áfengisáróður sé mikilvægari en viðskiptasjónarmið. Áfengisauglýsingum sé markvist beint að börnum og ungmennum og þótt auglýsingar berist hingað eftir einhverjum leiðum þurfum ekki að slaka á lýðheilsu og forvarnarviðmiðum. Áslaug Arna segir að lýðheilsurökin eigi ekki við því bannið sé ekki að virka og því sé nær að setja reglur áfengisauglýsingar. Sérðu fyrir þetta gerst á þessu ári? Ég veit það ekki en það í vinnslu hérna. Hernaðarógn á Norður-Atlantshafi hefur breyst frá dögum kalda stríðsins, segir bandaríski flota og herfræðingurinn Magnús Nordenman. Nordenman sagði í fyrirlestri á vegum Varðbergs, samtaka vestræna samvinnu og alþjóðamál í dag, að Norður-Atlantshaf væri enn hernaðarlega mikilvægt. Hann er höfundur bóka sem kom út í fyrra og ber heitið Nýja orustan Atlantshaf, vaxandi flotasamkeppni við Rússa á norðurslóðum. Í kaldastríðinu var gert ráð fyrir árásum Rússa og flutningaleiðir á Norður-Atlantshafi kæmi til átaka. Þetta hefur breyst, segir Nordenman. What's different today is that the Russian Navy is far too small to carry out an anti-shipping campaign in the broad North Atlantic. But looking at their capabilities and looking at their doctrine, the threat really comes from a far smaller Russian submarine force that is far more sophisticated and has proven the ability to be able to launch cruise missiles with a really long range that can pretty much hit targets across Northern Europe. Nordenman segir að NATO-ríki séu nú að byggja upp flotastyrka nýju til að takast á við þessa ógn. Athygli Bandaríkjanna hefur beinst frá Evrópu og Atlantshafinu eftir kaldastríðið. Margir í Evrópu hafa dregið í efa vilja núverandi stjórnvalda í Washington að verja álfuna. Nordenman segir að líta verði á aðgerðir og viðbúnað Bandaríkjamanna. And there's an American saying that policy is what gets funded. And if that is true, I think you can look at that the European Deterrence Initiative is now about $5 billion a year, which pays for a U.S. forward presence in Europe and infrastructure upgrades in Europe. And that has grown from, at the start, about $500 million a year to today, about $5 billion. So if policy is what gets funded, then this is certainly policy. Viðgerð á ráðhúsi Árborgar sem átt að kosta 5 milljónir króna stefnir í að verða 100 milljóna viðhaldsverkefni. Bæjarfulltrúar vilja rannsókn á framkvæmdunum.
Undir lok árs 2018 var ákveðið að verja 5 milljónum króna í að skipta gólfdúk og gera aðrar úrbætur á bókasafninu í húsnæði Ráðhús Árborgar á Selfossi. Verkefnið hefur undið upp á sig og kostnaðurinn nú 65 milljónir króna. Viðbúið að enn eigi eftir að bætast við 40 milljóna útgjöld. Þá verður heildar kostnaður orðin 105 milljónir en ekki 5 eins og lagt var upp með. Það þarf óvænt að ráðast í að flytja þjónustu verið niður á bókasafn þegar farið að hefjast handa við að dúkleggja þar. Það nú megin málið. Og síðan gleymist að þegar gerður viðauki í október í bæjarstjórn að þá hefur gleymst að setja inn kostnað vegna hönnunar og það eru þetta þannig þegar þú ferði að hanna svona stórt og gott hús og velur þau arkitekta að þú kannski ætlar ekki bara að taka þann ódýrasta, þú ætlar að reyna að fá svona þann sem skilar þér góðri vinnu. En allt annað var öll önnur verk og allir aðrir hlutar framkvæmdarinnar eru samkvæmt innkaupa reglum og samningum við verktaka. Það þannig að í öllum svona opinberum framkvæmdum þarf að fara að byrja því að teikna, byrja því að ráða arkitekta, auglýsettir arkitektum til að fá þá, síðan þarf að fara og teikna þetta upp, síðan fá tilboði í verkið í heild sinni að gera hlutin og vinna það eftir þeim vinnubröðum. Það eðli vinnubröð. Og það var ekki gert hér? Nei, enga við. Verkið var ekki boðið út þar sem það var talið vera neðan útboðsmarka. Fulltrúar minnihlutans hafa óskað eftir óháðri úttekt á ákvarðanatöku og framkvæmdum og hvort hún hafi verið í samræmi við lög. Telur þetta að þú vera eðlilega framúrkeyrslu eða er þetta eitthvað sem þarf að skoða nánar? Nei, ég tel ekki óeðlilegt að það séu að ræða framúrkeyrslur. Hins vegar megi draga lærdóm af framkvæmdunum og breyta verklagi þegar kostnaður metinn. 5 milljónir í tæpar 100 milljónir yfir 100 milljónir. Er það eðlilegt? Nei, það ekki eðlilegt. Við þurfum að hugsa fé íbúa. Stjórnvöld í Bretlandi vörðu við því í dag að þau kynna slíta viðræðum viðskiptasamning við Evrópusambandið í sumar ef ekki hefur þá náðst viðunandi árangur. Viðræðurnar hefjast eftir helgi. Breska samninganefndin segir að ekki liggi fyrir drauga samningi í megindráttum í júní þurfi breska stjórnin að gera upp við sig hvort hún vilji slíta viðræðum þá og þegar og einbeita sér að útgöngu án samnings. There is a mid-year rendezvous in June to assess where we are with the negotiations. So this is probably a very fair timeline to take by the UK Prime Minister. Bretland gekk formlega úr Evrópusambandinu 31. janúar. Flest helst á óbreytt í samskiptum Breta og sambandsins út þetta ár, samkvæmt fyrirliggjandi aðlögunar samkomulagi. Viðræður viðskiptasamning hefjast á mánudag. Breska ríkisstjórnin birti í dag 30 síðna skjal, þar sem áherslu samninganefndar Breta eru settar fram. Þar kemur meðal annars fram að Bretland sækist eftir viðskiptasamningi sem svipar til þess sem Evrópusambandið hefur gert í Kanada. Þá vilja Bretar sérstakan samning stjórnun fiskveiða, þar sem algjör yfirráð Breta yfir auðlindinni eru viðurkennd. We're confident that those negotiations will lead to outcomes which work for both the UK and the EU. For this House, our European partners, and above all, the British people should be in no doubt. At the end of the transition period, on the 31st of December, the United Kingdom will fully recover its economic and political independence. All we want is, mutual recognition of each other's high standards and access to each other's markets. 10 keppendur taka þátt í Íslandsmótinu uppistandi í Háskólabíó í kvöld. Keppendur stíga á svið hver af öðrum og reyna að koma áhorfendum til að hlæja. Alma Ómarsdóttir í Háskólabíó og væntanlega tilbúin til þess að hlæja. Alma. Já, ég fæ nú ekki að fylgjast með hérna eftir, en það styttist í það að gestir streymi hérna inn í Háskólabíó til að fylgjast með Íslandsmótinu uppistandi og gera sig glaðan dag og hér eru kynnar kvöldsins, þau Júlíana Sara og Kjartan Atli. Hverju mega áhorfendur búast við hérna í kvöld? Vonandi bara við að hlæja mikið. Eru eitthvað svona reglur eða eitthvað sem ekki má? Hver keppandi fær 8 mínútur og ekki mínútur lengur. Ekki mínútur lengur. Og svo bara heilla dómnefndina sem situr hérna fyrir aftan okkur og eru svona að gera sig klár. Mm-hmm. Einhver umbræðefni sem ekki má tækla? Nei, má ekki gera grína öllu. Það held ég. Ég held uppsvöld? Nei, ekki uppsvöld, það ennþá þetta koma. Já, þannig að ef fólk er núna heimistofu, hefur ekkert að gera fimmtaskvöldi, horfir fram á einhver leiðindi, það bara háskóla bjó. Ef keppið þetta klikka, þá lofum við allan að
Góðri skemmtun. Pínu skemmtun allavega. Einmitt, ég skulum nú vona að keppendur klikki ekki, en eitt þeirra einmitt hérna, mættur, ertu alveg klár í slaginn? Já, heldur betur. Og bara, hverju mega áhendur eiga að vona frá þér? Já, bara, ég raunir ekki bara frá mér, heldur frá okkur öllum. Ég held að svona kvöld sína bara hversu mikill þáttur sem satt íslenskt uppistand orðið hluti af bara menningalífi. Þetta að ganga út sem sigurveri? Já, ég held að nú að allir bara þeir sem mæta vera sigurveri, því að áttur var ótrúlega gaman inn í kvöld. Einmitt, takk fyrir þetta. Takk. Við látum þessu lokið hérðan en bara óskum öllum sem mæta góðra skemmtunar. Takk fyrir það, Alma. Theodór Freyr Hervarsson. Veðrið þessi dagann nú ekkit sérstakt aðsláttu sérni og það vonsku veður á Suðvesturlandi og appelsínugul viðvörun í gildi á Suðurlandi. Það ekki veður til ferðalaga í kvöld og nótt. Nei, við höfum nú verið að glíma við svona erfiðar samgöngur og erfiðar færði í allan dag. Snjóað og skafið og blindbylur og göflum og þetta einni bara að færast í aukana núna í kvöld og það útskýrir nú þessi appelsínugulu viðvörun á Suðurlandi en öðrum landslöndum hér sunnan til á landinu og einnig seinna með norðan til að þá getur alveg gert blindbíl á köflum og sem að veldu því að morgundagurinn getur orðið okkur erfur einnig. Það allir honum vel þreyttir á þessu veldi. Takk fyrir það, Theodór Freyr, og nánar á eftir að sjálfsög. Og nú ætlum við að líta á það hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttapakka kvöldsins. Landslið Íslands í RAF fótbolta var kynnt í dag. Framundan undankeppni EM og svo Íslandsmót. Tækni hefur farið hratt í þessum töluleikja bransa og grafíkinn verður betri og betri með hverju ári. Berglind Björg Þorvaldsdóttir getur ekki verið með íslenska landsliðinu í fótbolta vegna COVID-19 faraldursins á Ítalíu. Og við tökum hús á efnilegasta hástökkvara landsins og þó víðar væri leitað. Ég vildi ekki æfa neitt því ég var yngri og mamma þurfti að bara pína mig á æfingar sko. Hún þurfti að sitja með mér hérna á eitthvað. Helstu að þetta er fréttan hjá okkur í kvöld. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir að komið sé að ögurstundu í baráttunni við COVID-19 veiruna. 20 manns er í sóttkví hér á landi. Ekkert koronaveirusmitt er í þeim 46 sýnum sem hafa verið rannsökuð. Sorpa tekur á móti 100 tonnum minn af rusli á dag vegna verkfalls. Húsfélög hafa sent sendibíla með sorpið. Bílstjóri segir ógeðslegt að sjá tunnurnar en einhver þurfa að tæma þeir. Dómsmálaráðherra vill leyfa áfengisauglýsingar í fjölmiðlum og segir núverandi reglur mismuni íslenskum framleiðendum. Viðgerð á ráðhúsi Árborgar hefur farið fram úr áætlunum 10 milljóna. Bæjarstjórinn segir eðlilegar skýringar á framúrkeyrslunni. Minni hlutinn hefur óskað eftir rannsókn. Stjórnvöld í Bretlandi greindu frá því í dag að þau gætu slitið viðræðum um viðskiptasamning við Evrópusambandið í júní hafi þá ekki náðst viðunandi árangur. Viðræðurnar hefjast á mánudaginn. Næstu fréttatímar okkar eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. Verðið sæl.